Fiachra fás na síolta. Lá breá gréine a bhí ann agus bhí Fiachra amuigh ag siúl. Bhí sé ar a bhealach síos tí Sheáin le dhul a spraoi i dteachín beag thuas sa gcrann a bhí déanta ag Daidí Sheáin. Bhí Fiachra ag súil go mór leis. Bhí sé beagnach ag an teach nuair a chonaic sé seanfhear beag craite tite le taobh an bhóthair. An bhfuil tú ceart go leor? a d'fhiafraigh Fiachra dhó agus imní air. Bhreathnaigh an seanfhear suas. Thit mé i laige mar gheall ar theas na gréine agus ní raibh aon deoch a'm. An dtiúrfaidh tú cúnamh dhom éirí as seo? Thug Fiachra cúnamh don seanfhear bocht agus thug sé dhó an buidéal uisce a bhí thíos ina mhála aige. Théis cúpla nóiméad bhí an seanfhear ag breathnú i bhfad níos fhearr. Go raibh míle maith a'd a bhuachaillín cóir, anois, seo dhuit na síolta seo mar gheall gur thug tú cúnamh dhom. Tá na síolta seo an-speisialta. Tug aire mhaith dhothub. a dúirt an seanfhear le Fiachra agus chuir sé glaic síolta isteach ina phóca. Nuair a shroich Fiachra teach Sheáin d'inis sé an scéal dhó ach níor chuir Seán mórán spéise ann. Seans gur seanfhear craiceáilte a bhí ann, a Fhiachra. Anois goile uait amach go dtí mo theachín thuas sa gcrann. Chaith Fiachra agus Seán an lá ag spraoi agus an-chraic go deo acu. An oíche sin agus Fiachra ag dul a chodladh, chuimhnigh sé ar na síolta. Má fhaigheann Mama na síolta seo i mo phóca beidh sí oibríthe liom, a dúirt sé leis féin. Chaith sé amach an fhuinneog iad. Ach agus é ag dúnadh na fuinneoige, thug sé rud eicínt an-aisteach faoi deara. Bhí planda a' fás agus a' fás agus a' fás agus a' fás san áit ar chaith sé na síolta. D'fhan sé ag stánadh ar an bplanda agus lean sé ar aghaidh a' fás agus a' fás agus a' fás go dtí go raibh sé chomh hard leis an spéir. Léim Fiachra amach as an bhfuinneoig agus scrúdaigh sé go géar an planda. Céard a bheadh ar a bharr? Fathach? Pota óir? Teach déanta as milseáin? Thosaigh sé ag dreapadh agus nuair a shroich sé an barr bhí iontas air. Meastú céard a bhí roimhe?